Matijong achiklo niphai 22 arni Khatkhati Police Station angkang keparlo pon along heli amu kereng mu 150 lapen a-op hom throk an kenep ponlong bangso along kacherapdun banghini abangphu atum police arideng kachingnang. SDPO Bokajan kelang chari pon pen Khatkhati Police lapen Central Reserve Police Force, CRPF atum chelangpet pen keton kelang asai National Highway 39 arai along kedo SBI Khatkhati Branch along kedeng ponbom ahut Dimapur anatthu pen kevangbom abus registration number AS05C4844 aphan pasangdunlong. Bangso ahut kiri kakuruk asai setame dengponlo. Laso apor ahut AK hile amu a-op kethom, 7.62 mm hile amu kereng mu 90, INSUS hile amu a-op kethom lapen 5.56 mm hile amu kereng mu 60 an isi atilup along longponlo. Bangso ajok kepon kanghuvek banghini atum aphan nep ingnang ponlo. Kachingnang chek banghini abangphu atum amen lake Gogan Bora, arta 23, Nagaon Gerawamukh Samuguri asor lapen Tofik Ahmed, Nagaon Bheloguri Samuguri asor pusi pangthek ponlo. Kangnang ponchek banghini atum lapen kenep ponlong arisim an setame police atum cheparideng ponsi aron ateng pen lamhoi pabon ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.